Уӕ изӕр хорз, нард телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыст законы фӕлгӕтты. Гаглойты Алан коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Нырма уал сӕ фӕдзӕхсынц, фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон хицӕн цӕудзысты электрохызӕгӕй. Кусын хъӕуы ӕрмӕстдӕр закъоны фӕлгӕтты ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, куысты гъӕд кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, банысан кодта президент Гаглойты Алан прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы зонгӕ кӕныны рӕстӕджы. Собаты Григорий дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президент ӕмӕ депутаттӕн се ууӕнчы тыххӕй. Президент Гаглойты Алан Генералон прокуратурӕйы коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Собаты Григорийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта ног генералон прокуроры профессионалон ӕмӕ хъуыддагон миниуджытыл. Ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, уый къухдариуӕгады бын Генералон прокуратурӕйы куысты гъӕд кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Генералон прокурорӕй нӕ Генералон прокуратурӕйы фидаргонд сты Цубаев Григорий Гурамович. Мӕнӕ шы коллективы нысангонд ӕрцыдысты коллективимӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, закъонмӕ гӕсгӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ куыст размӕ. Ӕз хатын ведомствӕйы кусджытӕм, цӕмӕй ӕрбангомат ӕмӕ балӕууат ног къухдариуӕггӕнӕджы фарсмӕ. Сымах уе ппӕт дӕр зонут мӕ позици, кусын хъӕуы ӕрмӕстдӕр закъоны фӕлгӕтты. Резонансон хъуыддӕгтыл дзургӕ мӕ фӕнды уӕлдай банысан кӕнын, иунӕг ӕнаххос адӕймаг дӕр ӕфхӕрд кӕй не рцӕудзӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта генералон прокуроры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Битеты Сергейӕн йӕ куысты тыххӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ Сергей Миробовичӕн, цы проблемӕтӕ лӕудис прокуратурӕйы раз, уыцы фарстатимӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕ тох кодта, раст кодта. Коллективты кӕрӕдзи куыннӕ ӕмбарын байдайын, уӕд куыст размӕ никуы Уымӕ гӕсгӕ уӕ курӕг дӕн, личный претензиятӕ алчидӕр сыл фӕтых, сӕ фӕстийӕ ныууазӕг. Мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ нӕ адӕмӕн цы у нӕ бон саразын, ӕви сӕм фӕкӕсы. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, алыварсон ӕххуыс бакӕндзӕн, цӕмӕй фӕфылдӕр уой прокуратурӕйы кусджыты куыстмызд ӕмӕ пенситӕ. Собаты Григорий дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ депутаттӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Со своей стороны еще раз обязуюсь, так сказать, следовать исключительно закону и букве закона, предпринять все усилия для сплочения коллектива и более плодотворной, качественной работы. И у кого михничи коллектив куыннӕ сплоченный, кӕрӕдзи фарсмӕ куыннӕ, кӕрӕдзи куыннӕ поддерживать кӕны, куыст размӕ нӕ Гаглойты Алан коллективӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ республикӕйы хӕрзӕбон ӕмӕ размӕцыды сӕраппонд. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы Советы ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Григорий Карасин хорзӕхджын ӕрцыд нӕ республикӕйы Кады орденӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин абон мӕн схорзӕхджын кодта ацы бӕрзонд хорзӕхӕй. Ӕхсызгон мын у уый Константин Карлены фырты къухӕй райсын, кӕцыимӕ мах иу кӕны бирӕ азты куыст. Бузныг хуссарирыстойнаг хӕлӕрттӕн ахӕм ахасты тыххӕй, банысан кодта йӕ телеграм-каналы Григорий Карасин. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырма уал хӕсджынты фӕдзӕхсынц. Уый фӕстӕ та хицӕн цӕудзысты электрохызӕгӕй. Энергоресурсы кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, йӕ фиддонты рӕстӕгыл чи нӕ фиды, уыцы ӕмбӕстӕгты. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бадзырды бындурыл хӕсджынтӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ хӕс бафидой хайгай. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Не мбӕстӕгтӕ электроэнергийы хардзы хӕс чи нӕ фиды, уыдон ахицӕн кӕндзысты электрохызӕгӕй. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсы» кусджытӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой, йӕ хӕс 10 000-ӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы абонентты. Электриктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕсджынтӕм развӕлгъау барвыстой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхстой, цӕмӕй рӕстӕгыл бафидой сӕ хӕс. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ электриктӕ ахицӕн кӕнынц цӕрджыты иумиаг системӕйӕ. Хочу сказать тем абонентам, которые имеют задолженность более 10 тысяч, чтобы они не остались без света, без газа. Просьба ко всем жителям республики оплатить свои задолженности. Электроэнергийы хардзы тыххӕй стыр хӕстӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс хъусын кӕны, сӕ бон кӕй у куыстуатмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ хӕс фӕстӕдӕр бафидыны фӕдыл бадзырд бафыссын. Ома сӕ бон у сӕ хӕс хайгай бафидын. Фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ хауы коммерцион организацитӕм. Стыр хӕстӕ нын ис, республикӕ тынг стыр суммӕ дары Уӕрӕсейы, и надо эту сумму как-то покрывать, независимо от того, имеет человек доход или нет. И плюс еще хочу сказать, по возможности, я понимаю, что не все могут сразу оплатить, но у нас есть такая, скажем, ситуация, что можно прийти в ГУП «Энергоресурс», составить договор, то есть написать реструктуризацию долга, и мы, часть оплачивается, процентов 40 от суммы, остальное в течение года или до конца года. То есть мы им даем такую возможность. Уымӕй уӕлдай Энергоресурс фехъусын кодтой, кӕд тарифтӕ фӕфылдӕр сты, уӕддӕр хӕсджынтӕ сӕ хӕстӕ кӕй фиддзысты зӕронд ӕргътӕм гӕсгӕ. Электроэнерги кӕмӕн ахицӕн кодтой, уыдон та бахъӕудзӕн паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсмӕ бацӕуын, цӕмӕй сын рухс фӕстӕмӕ баиу кӕной, фӕлӕ сӕ уый тыххӕй бахъӕудзӕн ӕхца бафидын. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Объекты ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕнын ахӕм хӕс лӕууы аразджыты раз. Уыдон ныртӕккӕ кусынц Бушы ӕмӕ Сталины уынгты фӕзилӕнты. Ныридӕгӕн уал куыст цӕуы зӕххы бын коммуникацитӕ раивыныл ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Бушы уынджы фӕзилӕн цӕуы капиталон цалцӕг инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ацы бонтӕм паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ ивынц канализацийы хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ кӕд тӕвдбон боныхъӕд у, уӕддӕр кусджытӕ сӕ куысты хӕс кӕнынц активонӕй. Сӕ разы лӕууы конкретон хӕс объекты ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕнын. Рӕстӕггӕ аразӕм центральный канализация. Бафӕлдыстам иу-10 боны фӕстӕ. Ма уый фӕстӕ райдайдзыстӕм донласы. Фидар иу-10 бонмӕ фӕлдыстам, ма стӕй фӕстӕдӕр подводкӕтӕ райдайдзыстӕм адӕммӕ донмӕ канализаци иу кӕнын. Уынджы дӕргъ у 200 метры бӕрц ӕмӕ уый бирӕ азты цалцӕг никуы ӕрцыд. Йӕ мӕгуыр уавӕрӕй тыхстысты уынджы цӕрджытӕ. Сӕрд иурӕгӕй тыхстысты ӕмӕ къӕвдайы рӕстӕджы та цъыфӕй. Дыууӕ мӕйы размӕ райдыдтам главный уынг фестӕм мӕнӕ Бушевы. Ма фӕлдыстам вӕччӕн иу приблизительно иу ӕртӕ къуыри вӕччӕн. Афтӕ асфальт райдайджын ис уый. Ахӕм проблемӕ уыд Сталины уынджы фӕзилӕны цӕрджытӕн дӕр. Ам дӕр фӕндагаразджытӕ кусынц уынг капиталонӕй сцалцӕг кӕныныл. Нырма уал ын раивтой йӕ инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ ныр та кусынц уымӕн йӕ зӕронд цъар сисыныл. 2 недели назад приступили к работам по выемке котлована. Мы ее закончили с трудом, так как очень стесненные условия и технике очень трудно было работать, но мы справились, мы уже закончили. Сейчас мы приступаем к подготовке прокладывания бокового камня. Мы ее завершим на следующей неделе. На данный момент вот задействовано три единицы техники и шесть рабочих на данном участке. Ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та ӕрывналдзысты тротуары хӕрзарӕзтадмӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕнынц куыд ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕн, афтӕ фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуой рӕстӕгыл. Куыстытӕ ма уыцы иу рӕстӕджы уагъд цӕуынц ӕндӕр фадгуытыл дӕр. Иуыл иумӕ ацы аз сараздзысты фараст уынгы. Иумиагӕй сисгӕйӕ та 2015-ӕм азмӕ инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 30 уынгы. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Видеобастдзинады руаджы сын фадат фӕзынд сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Гуырӕн хӕдзары медицинон персоналӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ уадзынц курсытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныртӕккӕ медицинон къабаз размӕ цӕуы ӕмӕ дохтыртӕ хъуамӕ рӕстӕгыл зонгӕ кӕной ацы сферӕйы ногдзинӕдтимӕ. Гуырӕн хӕдзары медперсоналӕн арӕзт ӕрцыдысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад инвентаризаци куы уагъта, уӕд рабӕрӕг, кӕй сӕм ис алыхуызон электрон техникӕ, кӕцыйӕ нӕ пайда кӕнынц. Ныр уыцы компьютертӕ сӕвӕрдтой, бауагътой интернет ӕмӕ гуырӕн хӕдзары дохтыртӕн фадат фӕзынд сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бастдзинад саразынӕн. То есть вот это имущество 3 года абсолютно не использовалось. После того, как Минздрав проверил, дал серьезное замечание, за 3 дня была организована вот эта комната обучающаяся. Сейчас, да, они все поставили, сейчас они должны представить план, что они здесь планируют, как планируют. Может быть, мы тоже здесь подключимся. Потому что на сентябрь у нас планируется дистанционное обучение, и, может быть, здесь врачи будут проходить, учиться дистанционно, экзамен сдавать дистанционно. Нырма медперсоналӕн сӕ семинартӕ ӕмӕ вебинартӕ уагъд цыдысты республикон рынчындоны бӕстыхайы. Мы будем работать по программе, направленной на улучшение профессиональных навыков наших медиков, наших специалистов, врачей, медицинского персонала. Мы планируем проводить вебинары в этой комнате. Это будет не то что польза, это необходимость. В настоящее время это необходимость. Следить за анонсом сайта и регистрироваться и в виртуальном, ты оказываешься в виртуальной аудитории и можешь получать любые ответы по актуальным вопросам и акушерства, и гинекологии. Тем более сейчас везде аккредитации врачей проходят по компьютерам, и мы планируем тоже учить и учиться еще по тестам аккредитации в этом учебной комнате. Ныры рӕстӕджы медицинӕйы къабазы ахсджиаг у ӕппынӕдзухӕй медперсоналы зонындзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ сын сӕ квалификаци бӕрзонддӕр кӕнын, банысан кодта Гуырӕн хӕдзары сӕйраг дохтыр Плиты Мельс. Видеобастдзинады хуызы вебинартӕ та ахъаз кӕнынц специалистты фӕрӕзтӕ ӕмӕ рӕстӕг экономи кӕнынӕн. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Скъоладзау уӕвгӕйӕ йӕ хъуыды кӕнынад у уӕрӕх. Знауыры районы конкурс азы ахуыргӕнинаджы уӕлахиздзау Гатыгкоты Роберт равдыста хорз хъӕппӕрис. Конкурсы цы хцайы преми райста, уый арвыста нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн. Ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагмӕ йӕ цы сразӕнгард кодта, уый тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Ӕрвылазон конкурс азы ахуыргӕнинаджы уӕлахиздзау Гатыгкоты Роберт райста ӕхцайы преми 50 000 сомы ӕмӕ сӕ арвыста нӕ лӕппутӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдонӕн. Кӕд Роберт нырма скъоладзау у, уӕддӕр хъуыды кӕны, куыд карджын адӕймаг, афтӕ. Йӕ преми уый арвыста сӕрмагонд банчы хыгъдмӕ, цыранмӕ парламенты депутаттӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ фервитынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕхицӕн хъуыды кодтон, кӕд рамбулон, зӕгъын, кӕд мын бантыса рамбулын, уӕд, зӕгъын, уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, зӕгъын, арвитдзӕн хӕсты быдыры цы ирон лӕппутӕ ис, уыдонмӕ. Цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм. Уыцы хъуыды сӕвзӕрдис мӕхимӕ. Уыцы лӕгты уыди этаптӕ. Уыцы этаптӕ мах хъуамӕ рахызтаиккам. Ӕмӕ уыди ахӕм этап Нордскирдос, Красноречие ӕмӕ социалон проект ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕ социалон проект уыдис очистное сооружение. Бухари комӕй кӕцы донтӕ идӕм Знауырмӕ. Уый сӕвы чъизи ӕмӕ цӕмӕй сыгъдӕгӕй сӕва, мӕнӕ мӕ социалон проект уыдис уый тыххӕй. Роберт ма активон хайад исы алыхуызон олимпиадӕты ӕмӕ кафы Знауыры районы ансамбль «Ныфс-ы» дӕр. Январы мӕйы ацы ансамбль ссис ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Рождественская елка-йы казачий круг-ы лауреат. Уыимӕ иумӕ ма ӕз кафын ансамблы, ансамбль «Ныфс», Шалдаразджы кафын. Ӕрӕджы уыдыстӕм горӕт Мӕскуыйы ӕмӕ дзы бацахстам фыццаг бынат. Роберты фыд Роман сӕрыстыр у йӕ хъӕбул ахӕм хъуыддаг кӕй сарӕзта, уымӕй, ӕмӕ балӕууыд йӕ фырты рахӕсгӕ фӕндоны фарс. Уый размӕ дӕр то, что Знауыр районӕй ӕрвыстам гуманитарный помощь, бакастыстӕм-иу лӕппутӕм, чидӕриддӕр хӕсы специальный военная операция, стӕй мӕхӕдӕг дӕр-иу баххуыс кодтон хуыцауы фӕрӕзтӕй. Мӕ схъуыдытӕ йӕ сӕр бадтысты мӕ афтӕ сфӕнд кодта, фыццаг бынӕттон кӕд ахизон, уӕд та мӕ ӕнӕмӕнгӕй уыцы сперечислать кӕндзӕн уыцы лӕппутӕ. Хорз цӕвиттон равдыста Роберт куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Ӕмӕ мах не ппӕт дӕр сӕрыстыр хъуамӕ уӕм, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй хъомыл кӕны, уымӕй. Махачкалайы уагъдцӕуӕг фестивалы хайад райстой нӕ республикӕйы артисттӕ дӕр. Ансамбль «Амонд-ы» коллектив равдыста стыр профессионализм ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм фестивальты руаджы мах дунейыл парахат кӕнӕм нӕ хъӕздыг культурӕ. Артисттӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Цхинвалы районы администрацийы цур хореографион ансамбль «Амонд» хайад райста фольклор ӕмӕ традицион культурӕйы ӕхсӕнадӕмон фестиваль Горцы-йы, кӕцы уагъд цыд Дагъыстаны сӕйраг горӕт Махачкалайы. Районы администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы егъау культурон мадзалы хайад райстой 100 коллективӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы, Беларус, Монголи, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Аст раны выступать кодтой. Фестивал афтӕ байдайы. Куы иу район афтӕ кӕрӕдзи ивын байдайынц, уыцы фестивал сӕ иу мӕй. Ма фӕндзгай бонтӕ сӕм байдайынц коллективтӕ. И фондз боны чи фӕвӕййы, уыдон стӕй иннӕтӕ баивын байдайынц. Сӕхи дзӕбӕх равдыстой махуӕттӕ дӕр. Уалта районтӕ дӕр уыдысты, хорз ныл фембӕлдысты. Наивад нын тынг райстой, сӕ зритель нӕ дзӕбӕх райста. Ныр ма мӕ фӕнды зӕгъын имӕ, кӕд ӕхсайы фӕрӕзтӕ дӕр нын нӕ фаг кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нын Нацбангы хистӕр нын баххуыс кодта. Жанна йӕ сӕрӕн бирӕ алы хатт дӕр нӕм йӕ къух фӕдарын байдайы. Мегафон дӕр ӕххуыс кодтой, уыдонӕн дӕр сӕ бузныг зӕгъӕм. Кафджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты фӕрцы мах дунейӕн ӕвдисӕм нӕ хъӕздыг культурӕ, сфӕлдыстад, традицитӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонгӕ сӕ кӕнӕм нӕ фӕлтӕрддзинадимӕ. Сӕйрагдӕр нын фадат уыдис махӕн, цӕмӕй не гъдау, нӕ аивад, не сфӕлдыстад равдисӕм, нӕхи равдисӕм, азы мидӕг цыдӕриддӕр куыстам, уыдон адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, цы бакуыстам, уыдон адӕмӕн равдисӕм. Уыдис ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр адӕмы бӕстӕ, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Ма ахӕм балцытӕ, аивадон балцытӕ нӕ коллектив дӕр, ансамбль дӕр тыхджындӕр кӕнынц, ӕндӕр адӕмы дӕр федтон, уыдон дӕр куыд кусынц, нӕхи дӕр сын равдыстам. У нас был очень насыщенный гастрольный график. У нас были шествия вместе с другими делегациями из других стран. А далее бывали концерты, выезды в другие районы, села, города с выступлениями. Это, безусловно, очень хороший опыт, особенно для начинающих танцоров, которые пришли в наш ансамбль. Фестивал уагъд цыд 30 июнӕй 5 июлмӕ ӕмӕ ансамбль «Амонд» фестивалы сӕххӕст кодта Симд, Хонгӕ, Туаллаг, Хӕххон ӕмӕ Дагъыстайнаг кӕфтытӕ. Отаты Алена, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.